Sekolah adat ini berperanan sebagai satu medium atau satu platform di mana pengetahuan lama ataupun pengetahuan dulu daripada nenek moyang kita itu dapat kita turunkan kepada generasi muda. Dan dengan adanya platform ini, maka krisis kepupusan identiti itu serba sedikit boleh kita atasi. The idea is simple. Knowledge is not only found in books, but also in the land, rivers, forests, and in the voices of our ancestors. Sekolah Adat Anak Negeri Sabah strengthens identity while keeping the younger generation deeply connected to their roots. Classes range from traditional cooking, music, and history to practical skills such as farming, weaving, and traditional medicine. Through these lessons, students learn reconnect for heritage, for the community, and for nature. Di sekolah adat ini dia merangkumi semua etnik dalam kategori anak negeri Sabah. Dan cara kita di sekolah adat ini kita mempunyai pusat latihan guru di mana setiap etnik tersebut akan menghantar wakil di pusat latihan guru dan akan diajar bagaimana cara untuk mengembangkan ataupun cara pembelajaran dalam kelas melalui kuliah dan juga praktikal. Subjects such as native rights, case studies of customary land law, and indigenous self-resilience are also part of the curriculum. These lessons ensure that students understand their customary rights, especially concerning land. Karena pengetahuan ini akan memberikan mereka jalan ataupun memberikan mereka ilmu yang mana akan mempengaruhi cara tindakan mereka apabila berhadapan dengan masalah tanah. For generations, indigenous traditions have also regulated the land and environment, maintaining balance between people and nature. Sekolah Adat is more than a place of learning. It is a gathering point that revives indigenous solidarity, language, and values. In today's world, many indigenous traditions risks being forgotten. By combining heritage with education, Sekolah Adat shows that indigenous knowledge is a living guide for the future and for their self-determination. The same spirit lives on in countries like New Zealand's Maori immersion schools, recognized by UNICEF for preserving language and identity. In Taiwan, indigenous experimental schools, supported by UNESCO, empower youths to connect traditional wisdom with modern education. Terhubung betul dengan antara satu sama lain. Sebab menua ini kan dia ramai orang. Antara kau dengan keluarga kau, kamu akan rasa lebih bersatu di situ. Dari segi cara kamu berkomunikasi, bercerita antara satu sama lain. Kalau mungkin dengan alam tuh iya, tapi dia lebih kepada silaturahim keluarga lah, kebersamaan kamu. Kalau kan beras ini dia memang sama-sama mengenyangkan. Tapi kalau dari yang kita tanam sendiri, kita tuai sendiri, mungkin ada satu kebanggaan tersendiri dia. Bila kita makan sama-sama keluarga, kita ingat, kita saling mengingat yang dari kita tanam sendiri, titik pelu kita sendirilah. Dan sekarang kita menikmati ini. In Sabah, through the Sekolah Adat, small steps are being taken toward this goal in hopes that there will be educational institutions that align within indigenous aspirations.